Referat pierwszego sekretarza czegoś tam. Rodoki, ludkowie wierzący, współkamraty wiary i duelowaniu się o nasz katolicyzmus, roztomile weterany wojnów religijnych na całym świecie i wy, uczestniki katolickiego trefu młodzioków w Madrycie, roztomile delegaty watykańskich delegaturów ze wszystkich kontynentów. Przy napocznięciu chciałbym wam sam teroski powiedzieć, zwykowe Bóg zapłać za regularne płacenie sztojerów, dowków konkordatowych i ogromnistych, blanknie opodatkowanych dochodów ze przedeju jednorazowych Eintrittkartów do raju na konto watykańskiej centrali. Jak rządzi starożytnio powiarka, wszystkie drogi wiedą ku Rzymowi, a konta bankowe ku Watykanowi. Episkopat już zaś stanął na wysokości zadaniów bieżącej dekady. Wskaźniki produkcyjne Kościoła katolickiego w tej dekadzie są ogromnucne. Polska stało się potęgą religijną w Europie. Sam była festelną owacją. Ze zadowolnieniem chcę wam złożyć meldą, że w teraźnej dekadzie, kłońskim dekadom, ilość oddanych do użytkowania miejsc błogosławionych i świętych festynie przekroczyła nasze docelowe plany. Watykan procniej ze srogim poświęceniem zaspokoja rosnące potrzeby rynku religijnego na świętych i błogosławionych, bez mobilizacji nowych szwongów przerwowych, bez wkludzania wieloszychtowego zizdymu żykaniu, bez współzawodnictwa komandów pończowych i różańcowych. Nieodzowną też zachą przy produkcji świętych jest cudotwórstwo, osobliwie we Polsce, oby i nowe Sokółce. Watykan do kupy wraz ze wszystkimi sztandoma ternowymi przerazuje ze chałupniczych do nowatorskich, srogo przemysłowych zizdymów produkcji zjawisk nadprzyrodzonych, wertych cywilizacji XXI wieku. W skulisnotwianiu, modernizowaniu metod żykania i zwiększonej przepustowości cudotwórczej, każdy miesiąc ze tych brandtransporterów Watykanu ślazują nowe, święte i błogosławione. Tym intensywny, zakrony na szeroko skala proces produkcyjny odbywa się też genau ze zachowaniem najwyższych standardów kontroli jakości nowych, beatyfikowanych i kanonizowanych nieboszczyków, w którym zapewniamy pośmiertną gwarancję. Furt i jednym cięgiem ze zwłoki tych wszystkich świętych i błogosławionych rychtujemy ku roztomajtym imprezom widowiskowo-rajzendrowym. Zostało to napocznięte bez błogosławionego Karola Wojtyły, pod którego nieomylnym przywództwem i dozorem technicznym wyrobiono ci więcej świętych i błogosławionych, niż to zrobili bez ostatnie 400 lat wszystkie papieże z Korzyniego. I czasem jeszcze ze słusznością dociepnąć, i że we całej historii Kościoła katolickiego nie przytrafiło się nam ani raz, co by była jakoś ich skulitego reklamacją. Święte, made in Watykan, wykazują się niezawodnością i czyście, genau sprawdzają się we fedronku, we każdych ci warunkach klimatycznych, terenowych i pod każdą szerokością geograficzną, w Afryce, Ameryce Łacińskiej, a osobliwie we południowo-wschodniej Polsce, już poczynają rzekać do świętego Lecha. Spomiarkowaliśmy też srogi wzrost produkcji denkmalów Jezusa Chrystusa i Jana Pawła II, a i też świętych błogosławionych na całym świecie, jednakowoż najsrogszy współczynnik udenkmalowieniu przynależy Polsce.
średnio przypada sam tutaj u nas 1,14 Chrystusa i 1,67 Jana Pawła II na hektar. Wtedy też już na kwadratmetr naszej dziedziny będzie przypadać ci aż 1,3 krzyża. Gratulujemy naszemu oddanemu kolektywowi kapelunkowemu zwiększeniu wydajności roboty, które obrodziło tak szumnymi przedterminowymi osiągnięciami produkcyjnymi. Całki aktyw kapelunkowy osobliwie szpiclajterów roboty duszpasterskiej poszlaguje odznaczyć Złotym Krzyżem zasługi Chrystusa Króla Polski pierwszej klasy i betlejemską gwiazdą ze szlajfkami. Kraków, umiłowane miasto Karola Wojtyły, praguje przemianować na Wojtyłogród, a na krakowskim rynku postawić jego mauzoleum. Chociaż mamy oczywiste, bezpochybne wzięci, a sukcesy nie możemy ustować w ringowaniu się o serca i Filipy Polaków, Filipińczyków, Afrykanerów i Latynosów, tym tuplym młodych pokoleniów. Musimy zewrzeć, skuplować nasze raje we walce ze świeckim liberalizmem, który direkt wiedzie nas ku zatraceniu, awarii i ku anarchii. Musimy też bezwzględnie opierać się, przeciwiać się bezideowemu, ateistycznemu nihilizmowi i zatraceniu cweku życia tej łże-demokracji, która hebuje i oboluje dzinie słuszno i prawo wolą Bożą, w której balimy filzajtych bildowane teologii nie poradzimy zgłębić, ze kosmopolityczną dekadencją, ze tym oszkliwym globalizmem i ośmoronymi pokusoma wobikoma tej modernej, terowskiej rewolucji informatycznej, tego jadliwego, trującego źródła cygaństwa i nieprawdy, nieusuchliwości pomboczkowi i moc grzesznych pomyślonków, które odbierają nam konfesyjną tożsamość, wymiarkowanie jednoty i letkości kolektywnego chrześcijańskiego myślenia. Osobliwie musimy dawać pozór przed śmiertelnym grzechem humanistyczno-racjonalistyczno-naukowej herezji, którą apostazji najsroczego aktu zdrady prawdy objawionej. Bezwzględnie, uwzięcie musimy się przeciwstawiać wrogom słusznych dogmatów chrześcijańskiej konfesji, wszelijakiej sorty kacerom i heretykom, a ku temu małżeństwom mieszanym wyznaniowo, które podkopują autorytet Kościoła, nieodwracalnie kaleczą, haratają umysły dziecek z nich spłodzonych. Rada kardynałów ludowych na ostatnim plenum episkopatu we całości i ostro odrzekła się od ledy jakiego gołędzenia ze liberalnymi intelektualistami, że Polokoma, którzy czepią swoje rejdy głosem Lucypera, sieją łonino ziorka niezgody między nami i bólą ta naszą usiatano, a fest ściorano domowina. Próbują ku temu zahaltować misję o dzieło Kościoła katolickiego, mamulki naszej przenajświętszej. Najbardziej wzięte i wywołane nasze współczesne Poloki, Piotr Natanek, Stanisław Dziwisz i Tadeusz Rydzyk, duchowe dziedzice i erbnery Jana XII, Benedykta IX, Aleksandra VI, Juliusza II, Piusów XII i XIII, Jana XXIII, Jana Pawła II, nie dopuszczą do pokąskowania i niezgody w naszym Kościele powszechnym. Polskojęzycznym szlądrokom i sterownikom Konfederacja prawdziwych Polaków godo schizma nie przejdzie.
Dosyć już tych głupich berów i klepetów o świeckim humanizmie. Jeśli po roku na isto potrza praw człowieka, kiedy mają prawo pombuczkowe, naszym prawem będą fort 10 przykazaniów, a pombuczkowo wola sprawiedliwością. Hopy, arbajtery, inteligencjo pracująco, a osobliwie połokrągło-tiszowe milionery pod kierunkiem Kościoła katolickiego dadzą bezwzględno odpora tym zaharkanym pyrtkom antykościelnej reakcji reprezentowanych bez Tuska, Polsat, TVN24, Michnika, Owsiaka, Harry Pottera, Palikota, Niznalsko, Nergala i wszystkich jej sprawców. Niedomy wam zwolił obrócić, hebnąć od wiary wszystkich tych Polaków, którzy procnie bakają na każdy ceski i niedomy wam zwoli, co byście weprali klin żelazko między Kościół a kasa robotnicza. Wybaczą mi, klasa robotnicza. Żegna kurz und bündig, każdą graca podniesiono na Kościół katolicki, będzie odchlasknięto. Zadbają o to nasze fajniście przyryktowane ideologicznie dewocyjne komanda szturmowe moherowych kapelków, które tak hersko i norynnie stawiały czoła diabelskim siłom na krakowskim przedmieściu we Warszawie. Ino Polska katolicko mogę być naisto państwem niepodległym. Karol Wojtyła jest ojcem i rektorem wszystkich narodów. Jego idee są wiecznie żywe. Watykan przewodnią siłą wszystkich narodów. Program Kościoła katolickiego programem ludzkości. Niech żyje internacjonalizmus konfesyjny. Raus Furtstella z elewacko-prawicowymi odchyleniami od jedynie słusznej linii miłosiernego Jezusa Chrystusa. Niech żyje walka ludu wierzącego o religijny postęp i katolicyzmus. Niech żyje nierozerwalny sojusz polsko-watykański. Niech żyje posłuszeństwo i świętobliwość. Jeśli są się fertig umrzeć za wiara, honor i domowina, jak na świętej pamięci brat Lech, prezydent tysiąclecia, chcecie wojny na cołki Karpenter z bezbożnikoma i kabociorzami? Pomogecie! Sam spontaniczną owację po klęczącku była. Niech żyje dyktatura episkopatu. Niech żyje walka ludu wierzącego pod przywództwem Komitetu Centralnego Polskiego Zjednoczonego Patriarchatu Rzymskokatolickiego. Religijne entuzjasty wszystkich frakcji chrześcijaństwa, kuplujcie się. Musimy być odcajne i pozorne, bezbożne antychrysty przecież nie śpią. Jeden pombuczek, jeden kościół, jeden papież. Spontaniczny okrzyk publikum. Benedicet nocny Chrystusem dnia dzisiejszego. Przenajświętszej Trójcy dreimal ja. Heretyczne poroki dojdą na ostatku ku władzy satanista Nergala i drugiego agentora Palikata trefi najstroższa strofa przewidziano artyklem 196 Kościoła katolickiego, wybaczmy, kodeksu karnego. A na ostatku odśpiewamy wszystkie wierzący klękli ludu ziemi i Bóg to jest nasz ostatni. Eugen z Pnioków.